Allô. Allô, allô. Allô, azul. Raju-d kan, ur selleɣ ara mliḥ. Voilà. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ Tilelli. Tilelli, lɛeslama. Amek i tettiliḍ? Ça va, ṣaḥa, ça va, ça va. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa lɛid-nwen. Ncallah lɛid tamerbuḥt taseɛdit. Ncallah. Ncallah, tin aɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, tin aɣ-d-yawin, ncallah, tazmert d tzemmurt, ncallah. Ncallah. Lɛaqul. Ncallah ya Rebbi, amin ya Rebbi. Aya, ncallah ya Rebbi, ncallah, tin ad d-yawin rrbeḥ i JSK ad tuɣal s abrid-is. Ncallah, pourquoi pas. Ya Rebbi, deg leɛnaya-k, ncallah ya Rebbi ad tuɣal ar ubrid. Ncallah. Amek? D aya, wellah ma tura i d-qqleɣ. Ah, bah, très bien. Aql-aɣ en direct. Aql-akem en direct. Oui, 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 ẓriɣ, ẓriɣ en direct. Iɣ-ak mačči d leḥqer, en Turquie, ṣafi. Ala ɛeslama. Voilà. Isellmek a Dda Muḥend, isellmek. D acu d-tewwiḍ ass-agi, d JSK, iban. Bien sûr, nehder-d ɣef ṛṛaḥil n Zimbabwe, xas yeɛni, nniɣ-as, xas teddisidi la direction ad iruḥ, meɛna la manière amek i tt-xedmen, icba-d Rebbi cwiya, c'est exagéré. Mačči ifuk kan lmatch, les vestiaires, ad s-inin rfed lqecc-ik, axaṭer ma ulac ad d-yawi yir awal ɣer Ad d-yawi les problèmes. Voilà, ad ruḥen ad d-awin tura azekka un entraîneur di Fransa neɣ anda nniḍen, mbeɛd ad as-yini rbeḥ ma ad nruḥ ɣur-wen, kenwi à la première occasion ad truḥem les vestiaires, ad d-iniɣ rfed lqecc-ik, ala rbeḥ. Ah oui, d ṣṣeḥ, quand même, mačči d ṣṣeḥ lɛali xedmen akka, ilaq ara. Voilà, ilaq ara akken. Ilaq ad qqimen, ad qqimen, ad msefhamen. Le communiqué i d-xedmen ṣṣbeḥ akken. Ilaq ara. Syin nejmeɛ yid-s, nenna-yas, ruḥ ad truḥeḍ dans un respect sportif. Bon, ulac, kfa uɣrum-ik di JSK, ulac les résultats, tagi. Voilà. Le monde entier, le monde entier, ulac les résultats, ad iruḥ l'entraîneur, normal. Absolument. Real Madrid, Xabi Alonso, xdim ara les résultats, ɛawden-d wayeḍ, normal. Normal, bien sûr. Trois matchs, quatre matchs, ur d-yewwiḍ ara les résultats, iruḥ. Même netta ad yefhem iman-is. Nekkni bezzaf i ɣ-ttawin, aṭas ayagi. C'est le match n Ahli, c'est le match n Ahli, c'est trop bezzaf. Deg wass-nni, ça va pas. Seg wass-nni, c'est bon, xlaṣ. Normalement, ass-n deux matchs, trois matchs, ça y est. Absolument. Iɛawed imiren. Iɛeṭṭel akkagi tura, dayen nexṣer kullec. Ah, tura dayen. Ah, tura nexṣer, ur umineɣ ara podium, podium ur umineɣ ara. Tura yezmer, ah, oui, tura yezmer lḥal ad nlɛeb f lmaintien, dayen. Ncallah, ncallah xaṭi, mais c'est possible. Wallah, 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 c'est dangereux, wallah, iwɛer, ma kemmlen akkagi, c'est grave. Absolument. Les joueurs ur d-ttaken ara les rendements, ur d-ttuɣalen ara, ur d-xeddmen ara, ur sɛin ṛṛuḥ, ur sɛin, berden. Ah, c'est bezzaf. D ṣṣeḥ. Ulac akk, ulac ni di l'attaque, ulac ni la défense, ulac la Draghi, marqué-tt mliḥ. Gaya, c'est tout, c'est bon, xlaṣ. Normalement, xlaṣ, justement, newwi-d awal ɣef waya diɣen-nni, ɣef Gaya akked Ḥadid. Gaya, dayen, ur yesɛi ara amkan-is di JSK, c'est bon. Dayen. Xlaṣ. Ah, c'est bon. Kemm ɣur-m dayen, ifuk, ifuk. Nekkini dayen, Ḥadid, Ḥadid, c'est mieux fell-as. Ḥadid, c'est mieux fell-as. Les buts bêtes i yettɛeddayen. Lewhayem. Nniɣ-as am Remḍan, am Remḍan, par exemple, le match, ad yili yiwen ad ilɛeb la première mi-temps, wayeḍ la deuxième mi-temps. C'est une solution, diɣen. Nekkini, yelha d la solution, mais ad k-d-iniɣ Merbeḥ, dayen, yerra-t Merbeḥ, yuɣal zéro. Même atan tura l'équipe nationale din, la ssawlen-as tura, atan ḥebsen ur s-wwin ara. Atan ur s-wwin ara. Ur wwin ara tawin. Même Madani, Madani. Madani, le match-nni contre, nta tarbaɛt-nni dakini, d'ailleurs texṣer la JSK dakini, deg yimir nniɣ-as wallah ma iɛawed ad tt-sqenṭen l'équipe nationale. Moins grave erreur am winna, yeɣli ɣer lqaɛa, ballon iɛedda l'équipe adverse. Dɣa win ad yettecceḍ, dɣa win ad yettecceḍ, ma s-teggul ara, ad s-yeǧǧ win ad iruḥ f yiman-is, winna mačči akk d ajewwar, win yettecceḍ, d ajewwar. De toute façon, atan netta ur yelɛib ara. Wigad akk i d aɣ-isxeṣren. D ijewwar-agi i d aɣ-isxeṣren. Gaya Merbeḥ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, Mustafa Ḥaric d netta. But akk i d-yessi d netta. S la faute-is. Akk d Ḥadid tigad, mačči ma sɛiɣ tesɛa taddart n tisɛatin. Timaɛt ad d-yeṭṭef. Acḥal i d-isqaraɛ Ḥadid, les buts-nni s-d-wwin akken akk i Merbeḥ, tigad isqaraɛ-itent-id Ḥadid. Absolument. Même ad yessuṭi, ad yeṭṭef deg wul, jamais tenta akken ad tettsuṭi. Yettmuqul kan zdat-s. Ah, wagi ya Merbeḥ, c'est bon. Xlaṣ, normalement, l'entraîneur tura d-yasen ajdid, ilaq ad s-yesleɛb, ad s-yesleɛb Ḥadid. C'est vrai. Ad s-yesleɛb, ad s-leɛben Ḥadid. D ṣṣeḥ, ncallah, ncallah, c'est l'occasion. Axaṭer diɣen, am akken llan kra, llan wid i k-yennan, wwin ddeɛwessu i Ḥadid. Axaṭer iruḥ ar l'équipe nationale, normalement ifaz, imi teqqel ar l'équipe nationale, amek yuɣal-d ad s-teṭṭef amkan-is? C'est pas normal. Ah ouais. Amek argaz iruḥ ar l'équipe nationale, ça veut dire c'est l'élite, c'est le meilleur. Umbeɛd ad d-yuɣal ad as-yini, ma kečč ruḥ ad teqqimeḍ ar imecṭaḥ. Akka qqaren di taddart-nneɣ yiwen n lweqt. C'est pas normal. Akka teqqareḍ ddeɛwessu, am akken yettwaḍlem. Akken yettwaḍlem. Ma yettwaḍlem. Ma yettwaḍlem, yuɛer, qqaren-ak, Nekkni les enfants n JSK ttwaḥqaren. Ad d-awin si berra, ttwaḥqaren wigad n la région. Malheureusement. Ad d-nini Malki, si Tictic, Malki, akk les jeunes-nni irkul, ur ten-id-ssekcamen ara. Oui. Ur d-fkin ara, wigad ur d-iwin ara plus, kecmet-d les jeunes, balak ad d-fken ara plus. Absolument. Ɣas ur sɛin ara ul, ur sɛin ara les salaires, zemren-d wigad, axaṭer wigad-nni n JSK sɛan ul, zemren ad d-fken. Mais wigad yesɛan imelyaren, ma ɛla balux kan, ad yelɛeb, yerbeḥ, yerbeḥ, ur s-d-yerbeḥ, l'essentiel, lǧib yeččur. D acu s-iruḥen di JSK? Ur yesɛi ara ṛṛuḥ ar JSK. Mais un enfant de JSK, ad yesɛu ṛṛuḥ. Absolument. Ad yesɛu leḥrara-nni n iḥemmel tarbaɛt. Iḥemmel seg wul, iḥemmel tarbaɛt. Ad d-yefk un plus. Mais wigad-agi d-iwin s imelyar ur k-d-ttaken ara un plus. Ah, sin, centre-id ad markiɣ, sinon ad qqimeɣ. D acu akken yeččur. Ccreḥ-li. Tagi, c'est la réalité, a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais c'est vrai. JSK, win yebɣan ad yelɛeb JSK, ilaq ad yili iḥemmel JSK uqbel. Oui. Ad yili iḥemmel-itt. Ad yili, ma yella JSK, yusa-d kan akka, n'importe qui kan ad d-yas ad yelɛeb di JSK. Non, non, ur tt-nqebbel ara tagi. D ṣṣeḥ. Ya tefkiḍ, ya teffɣeḍ. Ilaq le meilleur moyen bac ad teḍruḍ amyurar belli iḥemmel la JSK. Mačči ad iruḥ ad yessalay acḥal ara s-tefkeḍ deg idrimen. Akken, aha, skecmet-iyi kan ɣer JSK, nlɛeb, ayen iɛeǧben, fkut-iyi-t-id. Yella win izemren ad tt-ixdem akka? D ṣṣeḥ, ilaq ara. Ad iruḥ, ad ak-nefk 500 melyun. Ah, wacini drus, 500, d acu? Nekkini, nna-d, ah, wa, rnut, rnut. Umbeɛd, 800 melyun, akken, ah, mazal, rnut, rnut. Mais win iḥemmlen la JSK, ad s-yini, fkut-iyi-d tura kra, umbeɛd ar zdat, ma ttawiɣ-d de bons résultats, ilaq ad iyi-ternum. Ma trebḥem yis-i, ma trebḥem yis-i, ilaq ad iyi-tesrebḥem. Ma ur trebḥem ara yis-i, ad neqqim kan akka. Tagi d ṣṣeḥ, d tagi d la logique. Lɛaqel d lmeɛqul d wagi. Ah, bien sûr, akkagi ilaq ad tili. Parce que nekkini, nekk ḥemmleɣ JSK-agi, fkiɣ-as-d, ssawḍeɣ-tt anda i tebɣa, fkiɣ-d le plus. Imar ma stahleɣ idrimen-nni i ten-id-rnun, ass-a ad ten-id-rnun. Voilà. Ama ay ɛziz keččini, ad tettɛemmireḍ Dda Ɛmer keččini ur yesɛi d acu ad tefkiḍ, ur testahleḍ ara ula d duru. Awah, ma stahlen, amer wala ad ten-nblukki akk wigad-agi. Wala ma ẓran duru. Imi ur ruḥen ad ccetkin ad ten-id-awin, awah. Les contrats, yuɛer. Ad ddmen ibalizen-nsen ad ffɣen, ad ttakeḍ ara en plus, ur sɛiḍ d acu ad txedmeḍ. Une fois stenyan le contrat, ulac tarewla. Neɣ ad qqimen di le banc de touche, ur leɛben ara. C'est bon. Ah, zemreɣ, tinna diɣen c'est une technique. Ad s-tiniḍ d'accord, keččini tettwaxlaḍ ara dinna. Ruḥ ad ɣer la réserve. Ad teqqimeḍ ɛamayen di la réserve. Mbeɛd ad yekreh iman-is dinna. Eh oui. Akken ara s-nxedmen, normalement, akken ara s-nxedmen. Ur d-tefkiḍ ara, en plus, i JSK, ur tesseḥmaḍ, ur tcemmxeḍ ara atriku-nni n JSK yeswa, ẓẓay fell-ak. Meqqer fell-ak utriku bac, atriku-nni bac ad telseḍ, ilaq ad k-tefkeḍ lqima. Ilaq justement, ilaq akka ad ttreɛcin, ilaq un joueur, ma yella il manque de discipline, ma yella il n'est pas productif, ad t-ḍeggren ar la réserve. C'est comme ça. Ma ad yeqqim i la touche, ma telɛebc. Non, même pas la touche. Ruḥ kcem-d ad twaliḍ le match berra. Hada ma kan. Ad yekcem les jeunes, a sidi. Eh, bac ad yissin lqima n la JSK. Ah, bah oui. Iḍelli Malki yekcem di la dernière minute, i d-yekcem, imarki le but, heureusement, heureusement. Mais imarki. Imarki. Alukan i t-id-yekcem à l'avance, ata imarki deux buts, trois buts. Voilà. Eh, bah oui. Akka. Xlaṣ, wigad-agi tura ilaq Budbuz. Nekkini ad k-d-iniɣ, ma Gaya Merbaḥ, Budbuz, Madani, wagi isem-is, Meḥyus, Mesɛudi, wigi akk ad qqimen di le banc de touche, ma ileɛbuc. Awet aqerru-k ar lḥiḍ, ad greɣ wigad ilaqen ad leɛben. C'est bon. Ur d-tefkim ara plus, ulac. Ruḥet ad teqqimem. Oui. Xlaṣ, ur d-tewqiɛ ara. Tebɣam ad truḥem, ruḥet, ad teqqimem di le banc de touche. Yamer zwiren tura, wid ara d-yasen akka, ilaq akka ara sen-xedmen, bac ad d-fken, ad leɛben, akka ara sen-xedmen. Absolument. Kuni akka i yeḍra i wadda. Eh ben, tanemmirt-im, merci beaucoup. Tajdiṭ akka ara ten-tesseḥres. Inchallah. Ara sen-tesserr ar ddreɛ. C'est bon. Tanemmirt-im, merci mi tessawleḍ. Ṣaḥit a Dda Muḥend, tanemmirt-ik, ṣaḥa. Ala xir, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-nwen akk. Bonne nuit, tirga lɛali. Tanemmirt. Ṣaḥit a Dda Muḥend, bye bye. Aya, bslama. Ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥa, bslama. Tanemmirt i Tilli i ɣ-d-issawlen, c'est une sportive, tettabaɛ mliḥ la JSK, tḥemmel la JSK deg zik, c'est une sportive diɣenni, i tella, une ancienne sportive, donc tettawi-d ṛṛay-is, tanemmirt-is, d ṛṛay-is ɛla kulli ḥal. Tura nekkni ayagi d-neqqar akka, nekkni la chaîne-nneɣ, c'est une chaîne généraliste, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, kul ḥaǧa, kecmet la chaîne Kabylie News Télévision, ad tafem nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, isallen ɣef kul ḥaǧa. Gar-as nettawi-d ɣef la JSK, une place importante de la JSK, ilmend yettabaɛen surtout, bac ad nxebber les supporters. Ilaq les supporters ad sellen s lexbarat iṣeḥḥan. Umbeɛd, les points de vue des supporters, c'est un canal anda zemren ad d-awin awal d acu s leqder. Ulac la diffamation, neɣ yir awal, neɣ nneɛlat, neɣ zzɛaf, neɣ ṭṭrad, wakin ur t-nqebbel ara nekkni. Yiwen ma yessawel-d, ad d-yawi awal, atan zdat-k, sur le plan technique, sur le plan même de la gestion, d winna akk i t-yeɛnan tarbaɛt n la JSK neɣ tirebbuyaɛ nniḍen, le football national en général, meɛna ḥudud lmeɛqul, ini-d avec des arguments. Menɣir les arguments, nekkni ur nuḥwaǧ ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ.